Lama Kwcharo Mwchungwi Fashala Bishramganj Dewan Bazar Amchaio Roman Scriptni Sanmungo Khorang Tisakha TSF Ashala Manjakha Tripura Sarang Sringnai Rok Shukango Shaklajak Tongmani Haike Roman Scriptni Sanmungo Fashala Hastraganangai Khajak Kuri Jorani Bagai Strike Khlaiga TSF ni strike no Khaforjak Mani Bai Rung Sringnai Rok Bai Baksa Jobabo Ongkhorka Tripura Mothate IPF Tini Rung Sringnai Rok Ashla Hasini Dalbidal Amchaio Kasojaka Lahar Kotor Aba Haikeno Bishramganj ni Dewan Bazaro Lahar Kashulaika TSF ni Adung Rok Chini mani kok ni bagay no sung soba ma ang khorga tangi himale Chini mani kok no sung sitini nuka 17 tariko Chini CBS ni class 10 ni madhymik exam thangka ajago nuka sung Chini Roman script by borok sung no subject no sina tongmani kok borok no haipino borok sung no rekha bangla bai to sung bangla bai bahike sinai CBS ni borok baksa sung Chini mani kok no sanani to Chini rights tongna sung rights to speak right to education Chini tongo Chini সংবিধান সিজাক tongo কিন্তু borok sungno o Chini man thaino point to sungno rona ni borok rona mo sungya asika bokha borok ni TSF de hnai na bokha sitra de hnai government abo sing thaimia কিন্তু borok sungno already kok rojak je sungno borok translator provide khainai otherwise sung borok ni saya je bengali script baita sidi noi sung borok ni bengali script no saja gyam tibia na sung bengali script no borok sitong borok ni borok je sini sitong কিন্তু sung Chini mani kok na at least sung Chini mo sung mani Khorok bai sung sinamo sungo haipino borok sungno rona naili abon bagai sung tini oro soba ma asuka karon tini botong phiro haina class 12 ni CBSE exam oro borok same situation khainai sung sawi mani tongka abon bagai sung Chini hajar student ni bagai sung soba ma angko ka ang poine joto bunga buha oro churu ani bagai sini tai khorok sani bagai oro Chini to phani srai rong ni Chini bobishot Chini next generation ni bagai sung soba khaitai klayo an bai Chini sung oro lahara asuka o lahara sungo jaga thaimo bo thaibo among ke pathale ga Dewan Bazar sung oro asuka obone karete bor jaga asuk jaro to Chini sara Tripura jotono asuk jangnai joto jagao na asuknai je lahar kasu jangmani je lama kotoro hatai kotora asuk jangnai long travel wa asuk jangnai ai hejamara phasing asuk jangnai agonda sora phasing asuk jangnai je CBSE exam road hoito main road je nangkok ma jaga no sung lahar kasu na nangkha sung baddhota mulok sung government no tabuk bo sawi tongo Chini demand no borok bo sina nango tangai himale omo hajar student ni life no tuinai oito khorok ni ni omo hajar borok ni life no tui borok political thangai maya borok ni oro rights kroi omo Chini rights tongo sung si khorang tisana na abon bagai borok sung no go sina nango madam o Roman script no tui to thangai salogo bo mo hake root block khaijago abon tui ta wa hai sima khali bega abon tui tam sung bosor naidi sung bosor brum sal brum Chini mani kok ni bagai sung asuk soba khaina nangkhang ke Chini alada soba no to sung yakare no sti mani kok no sanani sinani omon ponjo sung no odikariya asika boro dominating khai tongkha sung no abo mane sung express khaimia bakhaw bisaka dukhu bisaka cost ongoi tong haba sung ke bono sawi maya haise abon bagai sung borong no request khayo je at least Chini bumani kok no sung sinani Chini rights tongo Chini sangbadini rights tongo bole sung India ni borong no bole na sungno bor Chini odikar rona ni engthong borok sung sinani Chini sinani mani kok ang tambai sinai ang tambai sanai abo bo ano ba ke sapai nei ba ang tai khorok sa borong no thangai sayarle bon mani kok no ombai sinung ma sanai hinai no borok ke Chini sanani bong problem tamba on bai sungo soba khai ma tongnai khai maya sak point to khai thanai haisi langma tongsa khaina nangka khainai kotan simi asuk lai man la sung Chini tongmani to phungni thekena tongmani hapena sung tabo kasuka Chini 830 ba 820 ni theke sung ora asuka madam chinmo ang sodar saur ni secretary ani bung tane de bolu আমরা তো মোস্ট করে সবাই তো Bureau Report Chini Khorang